$400 se inge, ma nuh ke pound 161.83, som nuh sel Captain Ken Sane. Single and available. Second place ke total weight, $300, el oraclah pound 160.7, Captain Richard Mena. Big fish, second place, $50. Pound se ingacn pa 19.72. Yellowfin soko pa ingacn, som nuh sel Captain Brett Netlick. Big fish, $100 pa ingacn. Pound luhn ik soko ingacn pa 19.79. Yellowfin soko. El som nuh sel Captain Swenson Thompson. Tuoroni. Kuloh ma luhlahp, Kosrae Fishing Club pa assist ma luhn patrol mihsenge, vital mihsenge. Role luhk ke fishing club pa nga pa chairman laltahl uh. Ahkpahtuhr inge waiyak ke ao 5. Timeline laltahl an ke finishing pa 12 noon, noon time. Nuh kwewa ma tuhkuh beyond noon time, 12 el disqualify. Oasr 62 pa total register, ke mura kwewa, 34 pa waiyak fin acn Tafunsak. Kuht oasr fin acn Tafunsak mihsenge. Kuht wi vital fahsruh ke lusen yac tolu lac pa inge. Tournament ahktolu lac pa kuht ahkfahsrye ke yac mihsenge inge. Oasr EPIRB, life jacket ac give out nuh sin, kuht ac draw na eltahl fah liye lah se som nuh se. Nga witness lah oasr srihpac over two fishermen eltahl activate EPIRB naltahl ah, search and rescue. Acn Guam muhta pacna wi pahngonak DCO Kosrae. Fahk position, mweyen pa inge orekma luhn EPIRB se inge, el ac indicate ma position lom an. Na oak inge fahsr kahsruhsr rescuers inge som fahsr suwohswohs nuh ke position ma informeyuck eltahl. Na kuloh ma luhlahp sum Aaron ke kom tuhkuh oraclah interview se inge. Kuht arulacna engan ke kowos, kom tuhkuh extend pa inge kuht in kuh in lakihn sin mwet Kosrae inge kwewa. Kuloh ma luhlahp. Still some close. Straight yang in. Alrighty. Luo nuh sum. Meac, fuhkah? Fuhkah mihsenge? Ingena kuht ahko tahfin canopy se inge. Kuht Nga srackna kuloh ingena ke pacl se. Pahpah se pa ahkoeyuck inge. Pa, kuhtuh pa oacyacpac som tari inge. Kuhtuh pa muhkwena. Ma result se ke ma. Kuh 12, etuh kahlwem. Pac oasr an. Arlac kuh try pa inge. Reno, Petty, arlac kuh pa inge. Patun se inge ingena. Marina Devil Jack pa inge. 28, 26. 28, 26. What is the third PC set? Number of. Okay, guys. Pa ingacn, sahflah ma se. Next. Maxwell Salis. 12.86. Hurry. 32.41. 32.41 pound. That is the pieces, eh? Four pieces. Tari pa ingacn. Bala in the house. Starfish, you are huge starfish. And I see Leo starfish. Trea, Division of Fisheries, Okat Marina, Lela Marina, Utwe Marina, Ronnie Tilves, Kenny Steve, Pacific Import Company, 13 Series, Lieutenant Governor Kosrae, Nautilus Resort, Lela Mayor, Congressman Asher, RRJ Fuel Station and Mini Store, Governor's Office. Pa ingacn kuhtuh kahsruh ma kuht luhngse akihlen ke pacl se inge. Kuht kuloh pac nuh sin mwet nuh kwewa ke oasr lowos an. Oacna ke kuht tuhkahk in piacng ah, suk na yac se pa inge. Pahsruhk tipirpir se pa sang acn inge, pahsruhk Paul. Nga nihkihn lah mweyen na utwe lwelah pruhe fuhkah. Kuloh nuh sel RP Lutu el pruhe fahk muh kuht nohfohn na inge woiyac fohlohk. Kuht muhta sensenkihn kain mwet se ma pruhe nuh muh kuh na fahk nuh muh nga. In ikacslah sramsram lasr uh, kuht luhngse akihlen sponsor kuh host ke annual derby se ma ahkfahsryeyuck mihsenge inge. Pacna kuht ac sang nuh sin FSMTC final in eis pacl se inge lalos in muhtwacwacack sramsram uh, kuht fah fuhlwact Director Joe Inala ip luhn state government. Pahngon Anton ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp, met liki nga kuh final ma, sang nuh sin fahk in luhk uh, kuht wo ke luhk uh, kom ke luhk uh. Na ke na kuht in tiacna, we have a team from Pohnpei, we'd like to take this time to recognize our team from Pohnpei, and of course, we have a staff from Pohnpei that we can get here. Wacngihn ma yohk ma kuht fahk, pahngpahng na, kuht, kuloh pac, ke kuht akihlen muh, kuloh ma luhlahp sin Fishing Club, coordinate, oraclah, kuloh, kuht akihlen muh, kuht akihlen pac ke, ina, akihlen muh, kowos akihlen muh, ina, Nga pa nga fahk tolu, nga pa nga. Thank you very much. Thank you, Anton. Nga ma tiac tuhkuh kuht nice nuh sel director, tuh ma na kuht pa Kapil Sana Yele. Pwacnwacng kuht aolyacl in tuhkuh Ke akihlen oasr lal Administrator luhn Division of Fisheries and Marine Resources, tamuhlwel lal Bruno, acn aolyacl kwewa state government ke pacl inge. Kuloh ma luhlahp, ngan ma se met tuh wi kuht. Aol state government. Ingacn fahk kuloh nuh sin Vital. Finne mwet nuh kwewa ma oruh wi kahsruh. Akihlen kuhtuh finsrak yohk lasr ke ipin state uh pa kowos ke sasuc, yac nuh kwewa kuht ahkfahsrye kain information ke incentive. Nga luhlahlfongi muh kowos ahko pac luhn lowos an nuh ke ipin state ke Pastor Penasa, akihlen oasr yuruwos tari, register pac, ingacn wi participate ke se. Nga luhngse akihlen kuh fahk kuloh nuh sin case ma wi kuht mihsenge, Vital, thank you very much for your presence today. Nuh sin mwet pahluh nuh kwewa, fahk ke nga tari ke sramsram, nga ke announcement lah finsrak se lasr nuh ke state fair. Nga nuh ke November 21, 22. Ikacklah tari registration, kwewana srolah, participate na wi spirit. Ikacslah ke plwacn se inge, kal ac kauli nuh ke November 25. Kom fin soenna register, ikacslah ke plwacn se inge, pa ingacn fahk fototo luhk in kuh in aol se, kuloh ma luhlahp kuhtuh. All right, kuloh ma luhlahp, Bruno. Oacna ke el fahk ah, oak ma Nito Santo mihsenge, ahko November lwen 20. Pa ingacn akuhkuhin pahluh se fahsruh. Ac oasr siyuck kac, suwohs ne Marine, koflah oruh Bruno kuh met lal. All right, fin pwacye ahkolah ohiyac, kuht ac ngihsre mwet ma mukul ke inge in tuhkuh. Sifilpac paing kowos nuh kwewa tuh met liki ac kuht in kuh in ahkolah ma kahlwem se inge. Nga wi puhsra nuh kwewa ma kahsruh tari kuh in God, ac akihlen kowos nuh kwewa. Siyuck luhk ke fin facluh tari inge ke fahk title lom an, tari inge ke ngan kuh in akihlen nuh kwewa ma ke pacl se inge. Kuht ac kena ahkolah kuht in kuh in etwaclah, oacna ohpis se ma akihlenyuck yohk. Big fish, 7th place, $50. Pound se ingacn pa 19.72. Yellowfin soko pa ingacn, som nuh sel Captain Brad Netlik. Big fish, $900 pa ingacn. Pound luhn ik soko ingacn pa 19.79. Yellowfin soko. El som nuh sel Captain Swenson Thompson. Ac fahsrwelihk nuh fin facluh pa inge. Pakwin, Swen, last. Okay. Report an. No. Fifth place, big fish. Award se ingacn pa $950. Ik soko ingacn pound, 20 point. Na ke kuht ahkkahlwemye, wo emet pa kom us pacna mwet ma wi kom an tuhkuh. All right, all right, all right. Oraclah ngwetngwet se ma kahto emet ah. Kuloh nuh met kuloh ma luhlahp. Captain John Dilwes. Oacna met uh. Big fish, third place. Tala 250. Yellow fin soko pac pa ingacn. 21.71. Som nuh sel Captain Manix Cruz. Yeah. All right, kuht som nuh ke second place, big fish, tala 300. Kik soko ingacn pound, 24.51. Yellow fin soko pac. Som nuh sel Captain Richard Nena. First place kuh itto ke big fish ke lwen mihsenge uh, tala 400. Kik soko ingacn pound, 45.78. Sailfish soko, som nuh sel Captain Joson Falsis. Sang sikuhn lal. Ay, kuloh ma luhlahp. We will clap for the cheerleaders. Saber manager in town, so we'll take the honor to pass on the next set of awards. Thank you, Juanito. You wanna sing a song? Kuht inge puhtatyang nuh ke category luhn total weight. Muhtwacwacack ke ahklimekohsr, fifth place, tala 50. El oraclah total pounds 136.89. Akihlen Captain Tatsuo Tulensru. 143.3. Starting defense. Tuhkuh, tuhkuh. Start. Okoyang, kuht akihlen third place, tala 200. El oraclah total weight pound 149.93. Captain Natnel Jonah. In second place ke total weight, tala 300, el oraclah pound 160.7, Captain Richard Mena. First place ke total weight, tala 400 se inge, ma nuh ke pound 161.83, som nuh sel Captain Ken Sane. Single and available. All right, kuloh ma luhlahp, pa ingacn. Thank you. Thank you. Pa ingacn. We do also have our emergency program officer and manager who is on the ground too. So we'll give the honor to our lovely Mailani to present the next set of awards. Thank you. Okay, I need a picture before we go. These are Pirates of 95. Yes, yes. Class of 95. Kuht ingena tahtang ke total catch. Pihsen ik ma kais soko oaksrok kac. Fifth place, $50, pisis 14. Som nuh sel Captain Tatsuo Talensru. Tamuhlwel, tamuhlwel, tamuhlwel. Fourth place ke total catch, $100, ik 15 el sruokyac, Captain Starling Tilves. 17, som nuh sel Captain McNeil Jonah. Hallelujah. Hey, Brad, you wanna join the picture? 17, Captain Ken Saleng. One more, one more. Thank you, Mike. Two life jackets in each package. So all the boats that checked in will participate in the draw, except for the nine that won the previous nine efforts. So thank you, FIDO, for these safety gears. All right. Sang mwet inge advice, kom use. Ahkolah ke iprup se met uh, tuhpan luhn tinsac. Mwet ma sruhkwack tari soenna ingacn, liye mwet nahtuhl tari ac elos konwacack oreyac. Elsa Norris ma oraclah tari register. Iprup se met inge som nuh sel Iprup se, life jacket luo. Wo ohiyac, sie life jacket inge yohk, sie life jacket inge srihk, fal nuh seltahl, som nuh sel Otto Max Salik. Ac Alec Pohnpei. Kuht ke lwen mihsenge uh, kuht liye moniyuck lowos ke sritacl lowos an, pa fohlohk kahlwem mihsenge uh. Pa pacl se inge arlac upac sruokyac nikme uh, pa muhta lohm se inge arlac puhkantwen matwac. Ma ke tetlac ma apohk luhn God.